Ya, selamat malam para Tribuners. Saat ini saya berada di Jalan Macan. Saat ini saya melihat proses. Hembuskan dong. Iya, Mas. Ambil video dulu, Mas.